Justement, même si l'anglais est devenu la langue internationale omniprésente dans les affaires, dans le sport et aux Jeux Olympiques, eh bien là-bas à Nagano et au JO, le français reste la langue officielle, grâce au baron de Coubertin qui a réinventé les jeux modernes à la fin du siècle dernier. Pour autant, notre langue n'est pas d'un accès vraiment facile pour les Japonais. Laurent-Frédéric Bellet, Alain Poirier. Que ce soit par exemple au snowboard. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, que la cérémonie de remise des bouquets commence. Ou à une remise de médailles plus officielle et traditionnelle. Champion olympique et médaille d'or. Mika Mulula, Finland. Pas de doute, on parle français à Nagano. Tous, athlètes, officiels, médias, sont donc bien obligés de réviser leurs notions sur la langue de Molière. Le comité d'organisation a appliqué complètement la charte olympique. La langue française est l'une des deux langues officielles du CIO avec l'anglais. Et donc, les Japonais ont décidé de respecter les traditions. Nous voici maintenant au cœur de la radio olympique qui émet 24 heures sur 24 pendant les Jeux. Japonais, anglais et donc français vivent ici en pleine harmonie. Tous les quarts d'heure, des flashs d'informations. Préliminaire, on continue avec hâte. Tout d'abord, l'Italie contre l'Autriche à 18h. Pour la cause, il a fallu recruter des francophiles venus de tous les horizons. Comment vous avez appris le français et pourquoi ? J'ai appris le français pour apprendre la cuisine française. Ouais. Tous les chemins mènent donc au français. À 10 000 km de Paris, voilà une percée qui fait plaisir. À Lillehammer, cela n'avait pas été le cas. Le comité olympique français s'en était ému. Il y avait même eu une réunion de crise. 4 ans plus tard, tout va bien. Si on ne parle pas l'anglais, si on ne parle pas le japonais, et si on ne parle que le français, on peut très bien suivre l'ensemble des compétitions. Seule fausse note, peut-être, au patinage artistique, on donne les résultats en anglais seulement. Espérons que ce ne soit pas mauvais signe. Guy Delage.